Witam was serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, nie przedłużając, bo jest fajna okazja, zapraszam was serdecznie dzisiaj na stream z okazji przekroczenia 100 subskrypcji na Hitboxie. To znaczy w tym momencie już ich jest bodaj 96, no bo tam ktoś nie przedłużył i tak dalej, ale niemniej jednak przedwczoraj bodaj udało się przekroczyć 102 suby i ja obiecałem, że kiedy przebijemy 100 subskrypcji na Hitboxie, to zrobię takiego live'a, gdzie porozdaję jakieś fajne gry. Także, moi drodzy, mam parę fajnych gierek na rozdanie, między innymi tam Chivalry, Tomb Raidera, Far Cry'a Blood Dragon i jeszcze kilka. Także no, zapraszam was o godzinie 20:30, no mniej więcej o 20:30 będziemy zaczynać. Dzisiaj, jakby ktoś nie wiedział, zaraz, który dzisiaj mamy, 30 marca, dzisiaj o 20:30, tutaj was na mój kanał na Hitboxie zapraszam na livestream. Będziemy grać we fajne gry, będziemy się śmiać, będziemy gadać, będziemy się bawić. Także gorąco was zapraszam i będzie można fajne gry wygrać za praktycznie zerowym jakimś wkładem energii, czy jakby to powiedzieć. A oprócz tego zapraszam was też gorąco do opisu filmu, bo tam macie link w opisie do tego powiadamiacza tutaj naszego. Zresztą on jest też zawsze tutaj pod playerem, czy to na Hitboxie bezpośrednio, czy na Jaroku. Zawsze jest też tutaj na czacie, jest też komenda wykrzyknik apka, aczkolwiek w tym momencie, jest komenda wykrzyknik apka, zawsze tutaj też link się wyświetla i on odwoła jak to powiedzieć, odsyła nas do Dropboxa i tu sobie można pobrać, to waży 1,37 MB. To jest taki systemowy powiadamiacz o moich streamach, po prostu, że kiedy ja zaczynam streama, to wam wyskakuje tutaj gdzieś chmurka, muzyczka i wiecie, co do minuty, bo on co minutę ten powiadamiacz sprawdza, czy mam stream, że jestem na żywo i wtedy nie potrzebujecie żadnych tam powiadomień na maila czy na Facebooka, bo to czasami z ogromnym opóźnieniem przychodzi, czasami nie przychodzi, także polecam serdecznie, to jest systemowe, działa niezależnie od przeglądarki, jakiej używacie, nie jest zawirusowane, spokojnie, nie bójcie się, że filtr Smart Scan wam coś tam wykrywa, tylko pobierajcie zawsze ode mnie, nie pobierajcie z dziwnych źródeł, tylko zawsze tutaj bezpośrednio stąd. No, to by było, moi drodzy, na tyle, ja was gorąco zapraszam, 20:30, tutaj Hitbox Niklausowy, link macie w opisie, no, także, moi drodzy, widzimy się.